Awˇ haˍ pa 14 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha peu k'ai laˇ ve. Liꞈ hpu taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 21. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ peu k'ai ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ peu k'ai ve lehˬ, yawˇ hui yuˬ hehnˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve ha lehˬ tuˬ hto maˍ daꞈ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ yonˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha peu k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peu k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ-a laˇ? G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ-a laˇ? K'oˆ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ.